Dilansir dari Media X @bcku PACC99, sebuah kejadian unik dan aneh terjadi di lautan lepas, di mana ada sebuah fenomena alam, yakni sebuah hujan. Anehnya, hujan tersebut hanya terjadi di satu titik dan cukup deras. Subhanallah. Baik, bagi yang suka dengan video ini silahkan like, share, komen, dan jangan lupa di subscribe, karena subscribe itu gratis. Dari sini kita bisa melihat bagaimana curahan hujan atau derasnya hujan tampak begitu terlihat jelas ya.